Lengcungtlang channel i tha kan petu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. November nikhat zinglei thawngchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu PDF Kale nih ralhrang pawl bomb in an puahhnawh hna, pathum renglo an thi tiah theih a si. Wandun tualchung hriamtlai chungtel pahnih cu ralhrang rual nih thong kum 200 leng le thihdan pek ding in an bia an khiahpiak hna. Mungyua number 2 palek sakhan cu 40 mahmah hriamnam ngan in an kah caah palek minung pathum hna cu an thi. Philippine ah thlichia a hran caah a nunnak a liammi 98 tiang an phan, 63 an tlau timi le a dang thawngthar kan theih khawh tawk ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. PDF Kale nih ralhrang pawl bomb in an puahhnawh hna, pathum renglo an thi tiah theih a si. October ni 31, zinglei suimilam 10 tluk ah Kalaymyo in a thlanglei a ummi Technology University sianginn pawngah bomb thiamhlinh ding in a rak phanmi ralhrang minung pasarih hna cu bomb timhcia tein kan rak telhmi bomb kan puahhnawh hna caah ralhrang pathum an a hmun ah an thi i a tangmi hna zong hliamfak ngai an tuar hna. Cutin bomb puahhnawh a tongmi ralhrang hna nih cun a pawngkam hrawngah minute 10 chung hrawng meithal kahthlorh in an kah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in October ni 31 zinglei suimilam 11 ah Kalaymyo in a chaklei khualeng Phawngkhu hlei lei ah a kal cuahmahmi ralhrang mawṭaw pahnih hna cu PDF Kale bomb phu hna nih timhcia tein kan tarhmi bomb lungthum in kan puahhnawh ṭhan hna i ralhrang mawṭaw pakhat cu lamlai ah a dir. Cu mawṭaw cung i a cuangmi ralhrang hna cu a thi le aa hliam an um lai tiah zumh a si nain fiang in theih khawh a si rih lo tiah PDF Kale nih October ni 31 zanlei sang ah cathanh an chuah hi a si. Wandun tualchung hriamtlai chungtel pahnih cu ralhrang rual nih thong kum 200 leng le thihdan pek dingin an bia an khiahpiak hna. Mandalay ramṭhen Wandun peng tualchung hriamtlai phu a simi WTRF phu chungtel minung pahnih hna cu Meithila thonginn chung i a ummi biaceihzung nih thong kum 200 leng le thihdan pek dingin a bia an khiahpiak hna tiah October ni 31 ah thonginn he aa naihniammi nih RFA ah an chim. Hitin biakhiahpiak a tongmi hna hi Ku Caw Tat kum 30 le Ku Hnim Mawng Ku kum 36 hna an si tiah theih a si. Ku Caw Tat hi kum 200 le kum 25 thong lengah thihdan an khiahpiak. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Ku Hnim Mawng Ku zong kum 95 thong lengah thihdan an pek tiah theih a si. Thihdan an pek hna timi cu a fiang ko nain zeitik le zeizan ah an thah hna lai ti cu a fiang rih lo. Meithila le Wandrin i a cangmi buaibainak kong hna cu an cungah an khinh viar tiah thonginn he aa naihniammi pakhat nih cun a chim. Anmah pahnih telh in an hawipa Ku Ngi Ngi hna hi a luancia 2022 January ni 29 lioah ralhrang hna nih kap in an rak tlaihmi hna an si i Ku Ngi Ngi cu a hmun ah a nunnak a rak liam tiah theih a si. Ramkhel kongah thong a tlami hna zohkhenhtu AAPP phu 2022 October ni 28 tiang an cazin ning ah hramhram in uknak lak a si hnu in tlaih a tongmi dihlak hi 12,783 an si i cu chungin 1,609 cu thongthlak dingin an bia an khiakpiak hna tiah a langhter. Mungyua number 2 palek sakhan cu 40 mahmah hriamnam ngan in an kah caah palek minung pathum hna cu an thi. Sagaing ramṭhen Mungyua number 2 palek sakhan cu 40 mahmah hriamnam ngan in an kah caah palek chungtel minung pathum an thi tiah Golden Eagle Force Mungyua V2 i rianngeitu nih Yangon Khat media ah a chim. October ni 31 zanlei suimilam 1 hrawngah Mungyua khua Samhmuhzung number 2 palek sakhan cu 40 mahmah hriamnam ngan in an kah caah palek minung pathum an thi tiah Golden Eagle Force Mungyua V2 i rianngeitu nih cun a chim. Hi bantuk in kahdohnak a tuahtu hi Golden Eagle Force Monywa V2, Black Dragon Special Task Force, Monywa Ranger Army phu hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Taningtari ramṭhen chungah sac khenhmi Aung Chan Ta khuabawi Myo Aung cu an kah thah. Taningtari ramṭhen Kawhtawng District Khamawngci hmunram Aung Chan Ta khua khuauk bawi Myo Aung cu an kah thah tiah theih a si. October ni 30 zinglei suimilam 11 le minute 22 hrawngah khuauk bawi Myo Aung cu cycle in inn lei ah a rak ṭin lei ah Kawhtawng mipi vengtu ralkap number pahnih nih an kah thah tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Yinmapin le Pale peng chungah October thla chungah sac ralhrang pawl nih minung a phuphu in thahnawnnak voihnih tiang an tuah i an zapi in minung 30 renglo hna cu mei khangh in an thah hna. Sagaing ramṭhen Yinmapin peng le Pale peng ah sac ralhrang pawl nih October thla chungah Minung a phuphu in thahnawnnak hi voihnih tiang an tuah i minung 30 renglo hna cu meikhangh in an thah hna tiah tualchung mi nih Yangon Khatte media ah an chim. October ni 21 ni ah Sagaing ramṭhen Yinmapin peng Shuihlaing khua ah sac ralhrang ralkap thazaang 150 hrawng in an lut i tualchungmi minung pathum le PDF chungtel minung 12 hna cu a phuphu in meithal kahnak in le meikhanghnak in an thah hna tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Yinmapin peng Shuihlaing khua ah sac ralhrang pawl cu an lut i tualchungmi le mipi vengtu ralkap an zapi in minung 15 hna meikhangh in an thah hna. October ni 21 ni zinglei ah sac ralhrang pawl cu khuachung ah an lut i nau pawi lio mi nu pakhat le tarnu pakhat cu an kah thah hnuah PDF ralkap pakhat zong meikhangh in an thah tiah Yinmapin PDF hruaitu Bu Tamani nih a chim. Nau pawi liomi nu hi Pia-u khuami a si. Ralhrang pawl cu khuachung i an rak luh le cangka in an kah thah colh. PDF chungtel minung pahra hna zong mei khangh in an thah hna tiah Bu Tamani nih cun a chim. Sac ralhrang pawl nih hin khua chung i a ummi mipi inn hra le cycle pakua hna zong mei in an khangh hna hnuah zanlei suimilam pahnih le minute 40 hrawngah Mi-35 vanlawng pakhat, Mi-17 vanlawng pahnih in ralhrang pawl cu an sakhan ah an kirpi ṭhan hna tiah theih a si. Mah bantuk ṭhiam in Pale peng chungah October ni 25 ni ah sac ralhrang pawl nih Pale peng Pahkhapha zung cu raltuknak vanlawng panga hmang in an kah i PDF hna nih ralhrang lei ṭang an tlaihmi hna minung 12, tangriat a cawng liomi siangngakchia pakhat le mipi minung pathum hna cu an thah hna i mei in an khangh hna tiah theih a si. Pale peng chungah hin lam naih tein kahdohnak hi October ni 27 ni tiang a chuak i sac ralhrang lei in minung 30 nak tlawm lo an thih caah sac ralhrang pawl cu hnu ah an kir ṭhan tiah theih a si. AA he pehtlaihnak nan ngei tiah puh in Ṭhuai zung i rianṭuanmi minung pahnih le tualchungmi minung panga hna cu tlaih in taza an cuai hna. Yakhan ramkulh chungah Yakhan ralkap a simi AA he pehtlaihnak nan ngei tiah puh in Tantwe District Ṭhuai zung i rianṭuantu minung pahnih hna cu an tlaih hna pinah Tawngkoh khua le Am peng i mipi tualchungmi minung panga hna cu sac lei nih an tlaih hna i taza an cuai hna tiah Yakhan ramkulh sac ralhrang pawl i media nih cun October ni 30 ni ah an langhter. Ṭhuai zung ah a sang ngaimi rian a ṭuantu Ku Phyu le Ku Win Htwin hna cu sac ralhrang pawl nih phungrelnak 17, pakhat le 50 kahci in taza an cuai hna. Mah bantuk ṭhiam in Tawngchoh peng Muhing khua ah U Caw Tawng Manni khua in U Su Min Htwin, Nyaungphoh khua in U E Caw Caw le An peng Tahlain Tawng khua in U Aung San, Tayap Pin Chawng khua in U Kuku Nan hna cu phungrelnak 17 pakhat in an tlaih hna i sual an phawt hna tiah an cathanh chungah an langhter. Anmah pawl nih hin AA pawl cu tangka in an bawmh hna pinah palek pawl le cozah rianṭuantu pawl hna i cawlcanghnak cu thawng an thanh lengmang hna caah atu bantuk in an tlaih hna hi a si tiah an langhter. Philippine ah thlichia a hran caah a nunnak a liammi 98 tiang an phan i 63 hmuh khawh an si rih lo. Naite ah a hrangmi thlichia ruangah Philippine mipi a nunnak a liammi minung 98 tiang an phan cang tiah cozah lei nawlngeitu hna nih October ni 31 ah an thanh. Hitin a thimi hna chungin a cheunak tam deuh hna cu October ni 28 lio ah i Mindanao thlanglei khuate hna ah ti a lianh ruangah min a cinh caah a thimi an si hna. Hitin thlichia a hrangmi hi Nelce thlichia a si i ti zong fakpi in a lianh chih caah minung an thih lawng si loin cinthlak vialte zong a hrawh vial lengah electric mei zong an rawk vial tiah theih a si. October ni 31 tiangah ruak hmuh khawhmi hi 98 tiang an phan cang i a tlaumi hi minung 63 an si caah hi nak zong in a thimi an i chap deuh kho tiah theih a si. Minung lawng si loin caw, na hna thihnak, cinthlak vialte a rawhnak a chuahpitu thlichia hi vawleicung khuacaan aa thlen ruangah a chuakmi ṭhatlonak a si i vawleipi a linh chin lengmang caah thlichia le tilet an tha a ṭhawn chin lengmang nak hi a si tiah science lei thiamsang hna nih ralrin peknak zong an tuah ve. Kan thawng chimnak cu mah vial in ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah, chungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tlin te tik chun e, kan kir ṭhan lai.